Yo siempre creí que el amor era una jaula dorada. Hasta que Miguel me abrió la puerta con una sola pregunta que me dejó sangrando por dentro. En esa sala de masajes en Málaga, con el olor a sal marina filtrándose por la ventana, rechacé su oferta de placer rápido y elegí palabras que me destrozaron. Pero me reconstruyeron. ¿Y ahora? Mientras camino por las calles empedradas de la ciudad, me pregunto si la verdad siempre duele tanto. O si solo duele cuando la has enterrado durante años. El sol de Málaga se filtraba a través de las persianas rotas de mi apartamento en el centro, pintando rayas de luz sobre el suelo de baldosas agrietadas. Era un martes por la mañana. Y el aire olía a pan recién horneado mezclado con el humo de los coches que rugían abajo. En la alameda principal. Me llamo Cristian. Tengo 28 años. Y hasta ese día, mi vida era una rutina perfectamente ensayada: trabajar como camarero en un bar de tapas cerca del puerto, volver a casa exhausto, y fingir que el vacío en mi pecho era solo cansancio. Pero no lo era. Era el peso de ser gay en una familia que veneraba la hombría como un santo patrón. En una ciudad donde el mar es libre pero los hombres como yo aún nos escondemos en las sombras. Mi padre, un pescador jubilado de ojos duros como las redes que tejía de joven, siempre me había mirado con esa mezcla de orgullo y sospecha. «Eres mi único hijo varón, Cristian», me repetía en las cenas familiares. Su voz ronca por años de gritar órdenes en el muelle. «No me falles como tu madre lo hizo». Mi madre había muerto cuando yo tenía 10 años. De un cáncer que se la llevó rápido, dejando un hueco que mi padre llenó con cerveza y silencios. Él se volvió a casar con una mujer devota, Rosa, que traía consigo 2 hijas mayores que yo, y un rosario que rezaba cada noche para que fuéramos hombres de verdad. En Málaga, la familia es sagrada. Pero la mía era un altar donde yo sacrificaba pedazos de mí mismo cada domingo. En esas comidas eternas donde hablábamos de fútbol, de la crisis económica, y nunca de lo que realmente importaba. Yo lo intentaba. Dios, ¿cómo lo intentaba? Salía con chicas del barrio. Besos torpes en las fiestas de la feria de agosto, cuando el vino tinto corría como el Guadalmedina en invierno. Pero cada roce me dejaba más vacío, como si estuviera traicionándome con cada sonrisa falsa. En el trabajo, coqueteaba con los turistas ingleses que pedían paella y me guiñaban el ojo. Pero nunca cruzaba la línea. Málaga es una ciudad de contrastes, por fuera. Playas llenas de cuerpos semidesnudos. Orgullo gay en el verano con banderas arcoíris ondeando en el Pride, por dentro. Para alguien como yo, era una trampa de miradas juzgadoras y chismes susurrados en las plazas. «Ese chico es demasiado suave», decían los viejos en el bar. «No como su padre». Esa mañana, después de una noche de sueños agitados donde un hombre sin rostro me tocaba y yo huía, decidí hacer algo por mí. Había visto un anuncio en el periódico local: masajes terapéuticos en el centro. Relájate y reconecta. No era por el cuerpo. Aunque mis hombros dolían de cargar bandejas, era por el alma, que gritaba en silencio. Llamé. Y una voz cálida, con acento andaluz puro, me citó para las 11. «Ven con la mente abierta, Cristian», dijo el hombre al otro lado de la línea. Su nombre era Miguel. Y algo en su tono me erizó la piel. No de miedo, sino de anticipación. Caminé por las calles estrechas del casco antiguo, pasando por la catedral con su fachada gótica que siempre me hacía sentir pequeño.
pecador. El local estaba en una calle lateral. Un edificio blanco con enredaderas trepando por las paredes. Como venas verdes en la piel de la ciudad. Subí las escaleras. El corazón latiéndome como un tambor en la romería del Rocío. La puerta se abrió. Y allí estaba él, Miguel. Unos 35. Alto. Con la piel morena del sur y ojos negros que parecían haber visto tormentas y salido sonriendo. Llevaba una camiseta blanca ajustada que marcaba músculos labrados por años de trabajo manual. Y pantalones de lino que caían sueltos. Bienvenido. Dijo. Extendiendo una mano firme. Su apretón fue eléctrico. Un pulso que subió por mi brazo y se instaló en mi pecho. La sala era un oasis, velas de lavanda parpadeando en las esquinas. Una camilla cubierta de sábanas blancas. Y una ventana que daba a un patio interior con limoneros cargados de fruta. El aire era denso. Cargado de aceite de oliva y algo más. Algo masculino y crudo. Me pidió que me quitara la camisa. Y lo hice. Sintiendo su mirada sobre mi espalda. No invasiva. Sino evaluadora. Como un pintor midiendo a su lienzo. Siéntate. Murmuró. Y me indicó una silla junto a la camilla. No era el masaje lo que esperaba, empezó con preguntas. ¿Qué te trae aquí? ¿Cristian? ¿Dolor físico? ¿O algo más profundo? Dudé. En Málaga. No hablamos de lo profundo, bebemos vino y bailamos sevillanas para olvidarlo. Pero sus ojos me invitaban. Como el mar invita a los barcos perdidos. Todo. Respondí al fin. Siento que me ahogo. Él asintió. Sin juicio. Y sus manos empezaron a trabajar en mis hombros. Firmes pero gentiles. Deshaciendo nudos que ni sabía que tenía. Hablamos poco al principio, del tiempo. De la fiesta de la Virgen de la Esperanza que se acercaba. De cómo el turismo había cambiado la ciudad. Pero poco a poco. Las palabras se volvieron más pesadas. Le conté de mi padre. De las expectativas que me aplastaban como el calor del agosto. ¿Él quiere nietos? Una nuera. La foto perfecta. Dije. La voz quebrada. Miguel escuchaba. Sus dedos presionando un punto justo debajo de mi omóplato que me arrancó un gemido involuntario. Entonces. Pasó. Sus manos bajaron un poco más. Rozando la curva de mi cintura. Y sentí el calor de su aliento cerca de mi oreja. ¿Puedo ofrecerte algo distinto? Susurró. Su voz un ronroneo que me erizó la nuca. Algo que te libere de verdad. ¿Sin preguntas? Sin remordimientos. Mi pulso se aceleró. El aire se espesó. Sabía lo que ofrecía, no solo un masaje. Sino un escape. Un toque prohibido en esta ciudad donde el deseo gay a veces se vende en callejones oscuros pero nunca se nombra en voz alta. Podía decir sí. Dejar que sus manos exploraran más. Y por un momento. Ser yo mismo sin cadenas. O podía huir. Como siempre. Elegí las palabras. Háblame de ti. Le pedí. Girándome para mirarlo a los ojos. Dime cómo sobrevives en esto. Y en ese instante. El mundo se inclinó. Miguel se sentó frente a mí. Sus manos quietas por primera vez. Y empezó a hablar. De su propia juventud en un pueblo cerca de Ronda.
Donde ser gay era sinónimo de escándalo, de la paliza que recibió a los 17 por un beso robado en una fiesta, de cómo huyó a Málaga y se reinventó como masajista. No solo para sanar cuerpos, sino almas rotas como la mía. La gente viene buscando placer, dijo. Su voz grave como el rumor de las olas en la playa de la Malagueta. Pero lo que realmente necesitan es permiso para respirar. Sus palabras me golpearon como un vendaval del levante. Por primera vez, alguien me veía. No como el hijo perfecto o el camarero eficiente, sino como el hombre que era, asustado, deseoso, entero en su fragmentación. Hablamos durante lo que parecieron horas. El masaje olvidado. Me contó de su amante perdido en un accidente de moto. De cómo el duelo lo había endurecido pero no roto. El amor no es una jaula. Christian, dijo al fin, tocando mi mano con una ternura que me quemó. Es el llave que te saca de ella. Pero primero, tienes que admitir que estás preso. Salí de allí con el cuerpo relajado pero la mente en llamas. El sol de mediodía me cegó en la calle. Y caminé hacia el puerto. El corazón latiendo con una urgencia nueva. Esa noche, en el bar, serví copas con una sonrisa genuina por primera vez en meses. Pero el cambio traía sombras. Mi padre llamó, invitándome a cenar el domingo. Trae a esa chica de la feria. La de los ojos verdes. Su risa era un anzuelo. Y yo mordí. Como siempre. Sí. Papá. Respondí. Pero en mi mente. La voz de Miguel resonaba, ¿y si no? Los días siguientes fueron un torbellino. Málaga bullía con la preparación del Christmas. Luces colgando de los balcones como promesas falsas. Villancicos andaluces sonando en las radios. Yo, en cambio, me sentía vivo. Expuesto. Empecé a notar las miradas, un turista en el bar que me sonrió demasiado tiempo. Un vecino que me preguntó por mi novia con un tono que olía a cotilleo. ¿Y Miguel? Su número estaba en mi bolsillo. Garabateado en una tarjeta con olor a lavanda. No lo llamé. Pero soñaba con él, no con sexo, sino con conversaciones que me pelaban capa a capa. Revelando el yo que había enterrado bajo capas de obediencia. Una semana después. Volví. No por masaje. Sino por él. La sala estaba igual. Pero yo era diferente, caminé derecho. Miré sus ojos sin bajar la vista. Quiero más de esa llave. Le dije. Él sonrió. Esa sonrisa que iluminaba la habitación como el faro de la farola. Hablamos de nuevo. Pero esta vez toqué su brazo. Un roce tímido que él no rechazó. El aire se cargó de posibilidad. Y por un segundo, pensé en aceptar su oferta anterior. Pero no. Enséñame a cuidarme. Le pedí. Y él lo hizo. Con historias de su vida. De cómo había salido del armario a su familia y perdido amigos. Pero ganado una libertad que valía más que el miedo. Esa segunda sesión fue el comienzo del fin de mi jaula. Me contó de las noches en las discotecas del Soho. El barrio gay de Málaga. Donde los cuerpos bailan sin cadenas. Pero las almas aún sangran por secretos no dichos. Tú eres fuerte. Christian. Me dijo. Sus manos ahora en mis sienes. Masajeando no solo tensión, sino dudas.
Pero la fuerza no es callar, es gritar cuando duele. Salí flotando. Pero el peso de la familia me esperaba. El domingo llegó como una tormenta. La casa de mi padre en Pedregalejo olía a fritura de pescado y a reproches no dichos. Rosa me abrazó con su perfume de lavanda barata. Las hijastras charlando de sus novios. Mi padre, con su barriga de cerveza y su bigote gris, me palmeó la espalda. ¿Y la chica? ¿No la trajiste? Mentí. Como siempre, está enferma. Papá. La próxima. Su mirada se endureció. Pero no dijo nada. Durante la cena. El tema salió, su primo. Casado con un maricón que había dejado la familia por un hombre. Esos tipos destruyen todo. Gruñó mi padre, cortando el atún con saña. Dios los confunda. El tenedor en mi mano tembló. Y por primera vez sentí náuseas no por la comida, sino por el veneno en sus palabras. Me excusé temprano, alegando turno en el bar. En la calle, bajo la luna que plateaba el mar, llamé a Miguel. Necesito verte. Su voz fue un bálsamo, ven ahora. Corrí por la costa. El viento salado azotándome la cara. Hasta su apartamento en El Palo. Un piso modesto con vistas al Mediterráneo. Me abrió la puerta en pantalones de chándal. El pelo revuelto. Y sin palabras. Me abrazó. No fue sexo, fue salvación. Nos sentamos en su terraza. Con una botella de manzanilla compartida. Y le conté todo, la cena. Las palabras de mi padre. El miedo que me atenazaba como algas en las piernas. Él escuchó. Y luego dijo lo que cambiaría todo, si no lo dices ahora. Nunca lo harás. Y te consumirás por dentro. Como un barco varado. Esa noche. Dormí en su sofá. El sonido de las olas arrullándome. Al amanecer. Málaga despertaba con su caos habitual, pescadores gritando en el muelle. Niños corriendo hacia la escuela. Yo desperté con una resolución frágil pero real, tenía que enfrentar a mi familia. Pero el destino. Ese cabrón impredecible. Tenía otros planes. Los días se volvieron un delicado equilibrio entre la euforia de lo nuevo y el terror de lo inevitable. En el bar. Servía vermú con una ligereza que mis compañeros notaban. Estás radiante. Chris. Dijo Lola. La camarera rubia que siempre olía a tabaco y esperanza. Le sonreí. Pero en mi mente. Miguel era un faro, sus mensajes matutinos. Cuídate hoy. Me llegaban como recordatorios de que valía la pena. Empezamos a vernos regularmente. No como amantes aún, sino como confidentes. Paseábamos por el parque de Málaga. Entre palmeras y fuentes borboteantes. Hablando de libros que habíamos leído a escondidas y yo. Las novelas de Pérez Reverte que mi padre aprobaba, él. Los poemas de Lorca. Prohibidos en su juventud por demasiado flamingo. Lorca. Ese nombre flotaba entre nosotros como un fantasma andaluz. Málaga lo mató. De una forma u otra. Dijo Miguel una tarde. Sentados en un banco frente a la Talazanas. El mercado donde el olor a especias picantes nos hacía estornudar. Pero su voz sigue gritando en nosotros. Yo asentí. Recordando las noches en que leía Poeta en Nueva York a la luz de una linterna bajo las sábanas.
soñando con una libertad que parecía un mito. Miguel me tomó la mano entonces, entrelazando dedos con una naturalidad que me aterrorizó y excitó. Nadie nos vio. O eso creí. Pero en Málaga. Los ojos están en todas partes, en las vecinas que barren las aceras al alba. En los clientes del bar que chismorrean sobre ese masajista del centro que atiende a tipos raros. La Vica CH empezó a acumularse como nubes antes de la lluvia de otoño. En casa. Mi padre se volvió más insistente. ¿Tienes 30 pronto? Hijo. ¿Cuándo vas a sentar cabeza? Sus llamadas eran diarias. Su voz un martillo, trabajo. Familia. Tradición. Rosa. Con su bondad empalagosa. Me enviaba fotos de bodas de primos lejanos. Subtítulo, tu turno. Y las hijastras. Ahora casadas. Me pinchaban con bromas, Cristian. ¿Eres monje o qué? Reía. Pero cada puya era una astilla en mi piel. Recordándome que en mi familia. El amor era un contrato. No un sentimiento. Con Miguel. Era diferente. Nuestras conversaciones se profundizaban. Desenterrando capas que dolían. Una noche. En su terraza. Con el mar negro como tinta bajo las estrellas. Le confesé mi primer beso con un chico, a los 16. En la playa de Guadalmar. Un turista francés que me dejó con labios hinchados y un secreto que me carcomía. Me aterroricé tanto que juré no repetirlo. Dije. La voz ahogada. Él me miró. No con lástima. Sino con empatía cruda. Yo perdí mi virginidad en un baño público de Sevilla. Huyendo de mi padre. Confesó. Pensé que era sucio. Pero era yo siendo yo. Sus palabras me liberaron un poco. Pero también avivaron el fuego, quería más. No solo palabras. Sino su cuerpo contra el mío. Su aliento en mi cuello. Pero el miedo era un guardián celoso. En el trabajo. Un cliente habitual. Un constructor cuarentón con manos callosas. Me arrinconó una noche después del cierre. Oí que sales con el masajista ese. ¿Verdad o rumor? Su aliento apestaba a anís. Sus ojos brillaban con malicia. Negué. Riendo nervioso, cotilleos de barrio. Nada más. Pero el daño estaba hecho, al día siguiente. Lola me miró raro. Y el jefe me asignó turnos dobles sin explicación. Málaga es pequeña. Sus secretos viajan más rápido que el viento de la cala. La de Nenén crecía como una marea alta. Empecé a evitar las cenas familiares. Alegando agotamiento. Mi padre no lo aceptó, una tarde. Irrumpió en mi apartamento sin avisar. Su figura llenando el umbral como una sombra. Abre los ojos. Cristian. La vida no espera a los flojos. Traía una botella de vino de ronda. Su excusa para hablar como hombres. Nos sentamos en la cocina minúscula. El reloj tic-tacando como una bomba. Habló de su juventud. De cómo había perdido a mi madre pero seguido adelante. Casándose con Rosa para dar ejemplo. Tú eres mi legado. No lo tires por la borda con debilidades. La palabra colgaba en el aire. No dicha pero implícita, maricón. Invertido. Lo que fuera que usaran en su generación para nombrar lo que yo era. Lloré esa noche. Solo.
con la cabeza en las rodillas. Llamé a Miguel a las 2 de la mañana. ¿Y él vino? Cruzando la ciudad dormida en su viejo Seat. Me abrazó en la puerta. Su cuerpo sólido contra mi temblor. No estás solo, murmuró. Y por primera vez. Nos besamos, un beso lento. Salado de lágrimas. Que sabía a olivo y mar. Fue tierno. Exploratorio. Como si ambos temieran romper algo frágil. Terminamos en mi cama. No con urgencia, sino con caricias que sanaban grietas. Esto es cuidarte. Susurró él después. Trazando patrones en mi pecho. Dejar entrar la luz. Pero la luz atrae sombras. Al día siguiente. Mi teléfono vibró con un mensaje de mi media hermana mayor. Carmen, papá está furioso. Dijo que te vio con un hombre en el parque. ¿Qué coño pasa? Chris. El mundo se estrechó. El aire se volvió espeso. Había sido descuidado, en mi euforia. No vi al chismoso en el banco opuesto. Respondí evasivo, rumores. Nada más. Pero el pánico se instaló. Un nudo en el estómago que no se deshacía con café ni con el ruido de las olas. Miguel notó mi cambio. En nuestra siguiente cita ya no masajes, sino encuentros robados en su piso. Me confrontó. Estás huyendo de nuevo. ¿Verdad? Asentí. Avergonzado. Le conté del mensaje. De la ira inminente de mi padre. Él suspiró. Pasando una mano por su pelo corto. Málaga te ama si le das permiso. Pero tu familia. Ellos te moldearon para romperte. Hablamos hasta el amanecer. Planeando, contárselo yo. En mis términos. Antes de que el rumor explotara. Sé valiente por los dos. Dijo. Besándome la frente. La valentía es un lujo que no todos pueden pagar. Esa semana. El bar se volvió un infierno sutil, miradas desviadas. Propinas escasas. Un cliente que murmuró maricón al pedir su caña. Lola me defendió una vez, déjalo. ¿Idiot? Pero su lealtad era frágil, al final del turno. Me preguntó, ¿es verdad lo del masajista? Mentí por última vez, no sabes de qué hablas. Pero el daño estaba hecho, Málaga. Mi hogar. Empezaba a sentirse como una jaula con barrotes de vidrio. Transparente pero impenetrable. El DNN alcanzó su punto álgido en una noche de lluvia torrencial. El tipo de aguacero que inunda las calles del centro y arrastra secretos al alcantarillado. Mi padre llamó. No para charlar, sino para convocar, cena familiar. Mañana. Sin excusas. Su tono era acero. Y supe que lo sabía. Preparé mi discurso en el espejo. Palabras ensayadas, soy gay. Papá. Te quiero igual. Pero en mi pecho. El corazón galopaba como un caballo desbocado en la playa. Llegué a Pedregalejo bajo un cielo plomizo. El mar agitado chocando contra los rompeolas. La casa estaba tensa. El aire cargado de olor a sopa de pescado y resentimiento. Rosa me besó la mejilla. Pero sus ojos evitaban los míos. Las hermanas charlaban en voz baja. Mi padre en la cabecera de la mesa como un rey destronado. Siéntate. Gruñó. Sirviéndome vino tinto hasta el borde.
La cena fue un ritual agonizante: pan crujiente, aceitunas negras, conversaciones sobre el tiempo. Entonces, cayó la bomba. ¿Quién es ese Miguel?, preguntó mi padre, su tenedor clavándose en el plato como una daga. El silencio se espesó, solo roto por el tic-tac del reloj de pared. Miré a Rosa, que bajó la vista, a Carmen, que apretaba los labios. Un amigo, respondí. La voz un hilo. El río. Amargo. Amigo. En Málaga. Sabemos lo que significa eso. ¿Mi hijo? El maricón. ¿Qué diría tu madre? Las palabras me atravesaron como un arpón. El dolor agudo. Visceral. Intenté hablar. Explicar. Pero él siguió: te crié para ser hombre. No para esto. Deshonra. Ríete de mí en el muelle. Lloré allí. En la mesa. Lágrimas calientes en la sopa fría. Nadie me consoló. Rosa murmuró una oración. Las hermanas se miraron. Salí tambaleando a la lluvia. El mundo borroso. Corrí a la playa. Las olas lamiendo mis zapatos. Gritando al mar negro: porque yo. El teléfono vibró. Miguel. Dime que estás bien. No lo estaba. Pero en ese abismo. Su voz fue el primer rayo de sol. La lluvia de esa noche se convirtió en mi bautismo. Un diluvio que lavó la sal de las lágrimas pero dejó el alma en carne viva. Caminé por la playa de Pedregalejo hasta que las piernas flaquearon. El mar rugiendo como un eco de mi rabia interna. Málaga. Con sus luces titilantes en la distancia. Parecía burlarse, una ciudad de pasión flamenca y secretos enterrados bajo azulejos coloniales. Llamé a Miguel desde un banco empapado. Mi voz un sollozo entrecortado. Todo se rompió. Él no preguntó, solo dijo: ven a casa. Ahora. Su apartamento en El Palo era un refugio improvisado, paredes blancas salpicadas de fotos de viajes, él en Granada, posando ante la Alhambra con una sonrisa desafiante. Una cocina donde el café siempre estaba caliente. Y una cama que olía a él. A sándalo y esfuerzo. Me envolvió en una toalla. Me secó el pelo con movimientos maternales que contrastaban con su fuerza masculina. Cuéntamelo todo, murmuró. Y lo hice. Las palabras saliendo como veneno purgado: la cena. Las acusaciones de mi padre. El silencio cómplice de la familia. Él escuchó. Su mano en la mía. Ancla en la tormenta. Duele porque lo amas, dijo al fin. Cuando el relato se agotó. Pero el amor no es ciego, es honesto. Él te ama a su manera. Pero su miedo es más grande que tú ahora. Hablamos hasta que el alba tiñó el mar de rosa. Diseccionando el dolor, como mi padre. Viudo joven. Había construido murallas alrededor de su corazón, proyectando en mí sus propios terrores de vulnerabilidad. En Andalucía. Ser hombre es no llorar. No amar fuera de la norma. Reflexionó Miguel. Pero yo lloré por mi amante. Y sigo aquí. ¿Entero? Me besó entonces. Un beso que descendió de la frente a los labios. Profundo. Reclamante. Por primera vez. Me entregué sin reservas, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Gemidos ahogados por el rumor de las olas.
No fue solo placer, fue afirmación. Un sí gritado al universo. Los días siguientes fueron un limbo de aislamiento autoimpuesto. No fui al trabajo, alegué gripe. Pero era miedo a las miradas. Mi teléfono era un campo minado, mensajes de mi padre. Breves y cortantes, hablaremos cuando seas tú mismo. Llamadas ignoradas de Rosa. Un texto de Carmen, no lo tomes personal. Es su generación. Me encerré en mi apartamento. Las paredes cerrándose como las de una celda en la alcazaba. Comía atún en lata. Veía telenovelas andaluzas donde el amor siempre triunfaba. Y soñaba con huir a algún pueblo perdido en las Alpujarras. Donde nadie conociera mi nombre. Miguel era mi salvavidas. Venía cada tarde. Trayendo empanadas de la panadería de la esquina y conversaciones que me sacaban del pozo. No puedes esconderte para siempre. Me decía. Mientras cocinábamos paella en su cocina diminuta. El azafrán tiñendo el arroz de oro. Me contaba anécdotas de su vida, la primera vez que salió del armario en una fiesta del Pride en Málaga. Bailando con banderas arcoíris bajo la lluvia de confeti, el rechazo de su hermano. Que lo llamó abominación, pero años después le pidió perdón en un hospital. Moribundo. El tiempo no cura todo. Pero ablanda bordes. Reflexionó. Sus historias me daban permiso para dolerme. Para enojarme. Llora. Grita. Fóllate el mundo si hace falta. Pero no te calles. Poco a poco. El aislamiento se resquebrajó. Salí a caminar por la Gibralfaro. El cerro que domina la ciudad. Donde el viento del estrecho azota el rostro y aclara la mente. Desde allí. Málaga se veía vulnerable, el puerto con sus grúas como brazos extendidos. La catedral como una corona torcida. El mar eterno testigo de amores prohibidos. Llamé a mi terapeuta, sí. Había empezado sesiones online después de la cena. Un secreto más en mi arsenal. Y ella me urgió, el silencio es complicidad. Habla. Aunque duela. ¿Pero hablar con quién? Mi familia era un muro, mis amigos del bar. Superficiales. El Vic ACHAM se convirtió en un pulso constante. Un latido de resentimiento que me mantenía despierto. Soñaba con mi padre, niño. Él enseñándome a pescar en el muelle. Sus manos ásperas guiando la caña. Riendo cuando saqué mi primer pez. Ese amor existía. Pero ahora estaba envenenado. Una noche. Impulsivo. Lo llamé. Quiero verte. Papá. Solo nosotros. Su pausa fue un abismo, bien. ¿Mañana? En el bar de siempre. Colgué temblando. Y Miguel me abrazó, ve por ti. No por él. El bar del muelle era un antro de humo y anécdotas marineras. Mesas pegajosas de cerveza derramada. Paredes adornadas con redes y fotos en blanco y negro de temporales pasados. Llegué temprano. Pedí un mosto. El corazón un tambor africano. Mi padre entró puntual. Su paso pesado. El sombrero calado contra el sol de mediodía. Se sentó frente a mí. Pidiendo un carajillo sin mirarme. Habla. Gruñó. Las palabras brotaron como un dique roto, soy gay. Papá. Siempre lo he sido. Miguel no es un error, es mi verdad. Él bebió. Lento. El silencio estirándose como chicle. Tu madre. Ella habría llorado.
Su voz era un hilo. No de ira, sino de algo peor, decepción cruda. La crié para ser fuerte. Christian. Esto es debilidad. La familia se rompe por ti. Intenté contraargumentar, el amor no rompe. El miedo sí, Málaga ha cambiado. Yo he cambiado. Pero él se levantó, dejando billetes en la mesa. Ora por mí. Y por ti. Salió, dejando un vacío que el mar no podía llenar. Regresé a Miguel destrozado. Pero él no me consoló con promesas vacías. Es su cruz ahora, dijo, mientras caminábamos por la playa al atardecer. Pies hundidos en la arena húmeda. Tu carga la tuya, vivir libre. Esa noche hicimos el amor con una urgencia nueva. Cuerpos sudados chocando como olas. Susurros de te quiero escapando en la oscuridad. Pero el idilio era frágil, al día siguiente. El jefe del bar me llamó, rumores. Chris. La gente habla. ¿Vuelves o qué? El rechazo laboral era el siguiente golpe. Un recordatorio de que en Málaga el pan se gana con apariencias intactas. La de Nen se volvió insoportable. Un peso que me aplastaba los pulmones. Evitaba el espejo, donde mi reflejo parecía un extraño, ojos hundidos. Sonrisa torcida. Miguel lo vio, estás al límite. Descansa. Pero el descanso era lujo, necesitaba acción. Decidí ir al Pride de Málaga. No como espectador, sino como participante. El evento era en junio. Pero preparativos bullían, reuniones en el Soho. Carteles pegados en farolas. Me uní a un grupo de voluntarios. Tímidamente al principio. Repartiendo folletos en la Plaza de la Constitución. Allí, entre risas y banderas, conocí a otros como yo, Pedro. Un profesor que había perdido a su pareja por SIDA en los 90, Ana. Lesbiana activista que luchaba contra la Iglesia Católica. Sus historias eran bálsamo y fuego, salir duele. Pero esconderte mata. Sin embargo, el hogar seguía siendo un campo de minas. Rosa me visitó una tarde. Con un plato de migas caseras como ofrenda de paz. Tu padre reza por ti, dijo. Sus manos temblorosas. Pero te quiere. Dale tiempo. Le pedí que eligiera, familia o verdad. Ella lloró, murmurando, Dios perdona todo. Pero se fue sin promesas. El aislamiento se profundizó, perdí el trabajo formalmente. Por absentismo. Pero el subtexto era claro. Sobreviví con ahorros y masajes esporádicos para Miguel irónico. No. Pero el hambre no era solo de comida, era de aceptación. En esas semanas, Miguel se volvió mi todo, amante. Terapeuta. Ancla. Nuestras noches eran rituales de intimidad, cocinar gazpacho bajo la luna. Bailar flamenco improvisado en su salón. Cuerpos pegados al ritmo de una guitarra imaginaria. Eres mi Málaga, me decía, besando mi nuca. Pero el amor perfecto es ilusión, cracks aparecían. Él tenía sus demonios, celos sutiles cuando hablaba de mi familia. Una ex que lo llamaba a medianoche. No soy tu salvador, me advirtió una vez. Después de una discusión tonta sobre planes futuros. Soy tu igual.
Y tenía razón, yo lo idealizaba, proyectando en él la libertad que aún no me concedía a mí mismo. El punto de no retorno se acercó con un evento inocuo, la Feria de San Juan, con sus barracas iluminadas y olor a churros fritos. Mi familia me invitó por obligación. Para las apariencias. Fui. Con Miguel en mente como talismán. La noche era mágica, fuegos artificiales estallando sobre el mar. Risas ebrias en las casetas. Bailé con mi media hermana. Bebí sangría hasta marearme. Pero cuando mi padre me vio solo, sin la chica, su rostro se endureció. Vuelve a casa, me dijo en una parte. Su aliento alcohólico. Hablo con un cura. Se arregla. Ahí. En medio del bullicio. El Vic ACH explotó en silencio. No hay nada que arreglar. Respondí. La voz firme por primera vez. Soy feliz así. Él me miró como si fuera un extraño. ¿Y se fue? Dejando que la multitud nos separara. Corrí al mar. Me quité los zapatos. Y caminé hasta las rodillas en el agua negra, gritando maldiciones al cielo estrellado. El rechazo era total. Un corte limpio que sangraba profusamente. Miguel me encontró allí, alertado por un mensaje mío. Me sacó del agua, temblando. ¿Y en su coche? Camino a casa. Sollocé como un niño. Perdí todo. Gemí. Él aparcó en un mirador. Me abrazó bajo las estrellas. Ganaste tú. Pero el dolor era un animal voraz, devorando la euforia de nuestro amor. Esa noche, dormimos separados por primera vez. Yo en el sofá. Él en la cama. El silencio entre nosotros más pesado que el mar. El aftermath de la feria fue un desierto emocional, donde cada grano de arena era un ¿qué pasaría si? Málaga siguió su ritmo indiferente, el sol abrasador del verano convirtiendo las calles en hornos. Turistas invadiendo las playas con sus toallas a cuadros. El aroma de espetos de sardinas asándose en la arena. Yo, en cambio, me movía como un fantasma, visitas al paro. Currículos enviados a cafeterías del extrarradio. Noches en vela contando grietas en el techo. El rechazo de mi padre era un eco constante. Un zumbido en los oídos que ahogaba incluso el rumor del tráfico en la avenida. Miguel intentaba anclarme. Pero el Strand se notaba. Sus masajes se volvieron terapias improvisadas, aceites calientes en mi espalda. Susurros de respira mientras yo revivía la escena en la caseta. El duelo tiene etapas, me decía, citando libros que había leído en su juventud rebelde. Negación. Ira. Negociación. Yo estaba atascado en la ira. Un fuego lento que quemaba puentes. Bloqueé el número de mi padre. Ignoré las llamadas de Rosa. Y cuando Carmen apareció en mi puerta con ojos suplicantes, ¿es tu familia? Chris. No los tires. Le cerré la puerta en las narices. La familia no tira a sus hijos al mar. Le grité antes. Pero el aislamiento era un veneno de acción lenta. En el Pride, donde había encontrado camaradería. Ahora me sentía impostor, los voluntarios me abrazaban. Pero sus bienvenido a la tribu sonaban huecos cuando volvía a un apartamento vacío. Miguel trabajaba turnos dobles para compensar mi paro. Llegando exhausto. Su cuerpo que antes era refugio ahora tenso por el estrés. Discutíamos por nimiedades,
¿por qué no buscas trabajo en el Soho? ¿Dónde te aceptarían como eres? Porque quiero ser normal. Respondía yo. Y él se callaba. Herido. El amor. Ese bálsamo inicial. Empezaba a agrietarse bajo el peso de la realidad. Un día. El turning point llegó no con fanfarria, sino con un sobre en el buzón, una carta de mi padre. Escrita a mano en papel rayado. Su letra temblorosa como sus convicciones. Hijo. El cura dice que es pecado. Pero el corazón dice otra cosa. Tu madre me mataría si te pierdo. Ven a casa. Las palabras me destrozaron, no disculpa, sino manipulación envuelta en nostalgia. Lloré leyéndola en la cocina. El café enfriándose. Y llamé a Miguel en pánico. Quiere que vuelva. Que cambie. Él llegó rápido. Leyó la carta. Y su rostro se endureció. Es su miedo. No amor. Si vas. Te tragará. Pero el dolor me nublaba. Esa noche. Impulsivo. Conduje a Pedregalejo bajo una luna llena que plateaba el mar como un espejo roto. La casa estaba a oscuras. Pero la puerta se abrió al primer golpe. Mi padre. En bata. Ojos enrojecidos por insomnio o lágrimas. Christian. Nos sentamos en la cocina. Donde tantas cenas habían sido campos de batalla. Hablé primero, no cambiaré. Papá. Amo a Miguel. Es mi vida. Él negó con la cabeza. Lágrimas surcando surcos en su rostro curtido. Es el diablo. Hijo. Te lleva al infierno. Intenté razonar, Lorca. El cambio en España. Mi propia carne y hueso. Pero él se quebró, perdí a tu madre por guardar secretos. No te perderé a ti por... ¿Esto? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo del grifo. Me levanté. El corazón en pedazos, entonces. Adiós. Salí a la noche. El mar rugiendo aprobación o burla. Y conduje sin rumbo hasta el puerto. Aparqué. Caminé por el muelle. Las luces de los barcos parpadeando como ojos acusadores. Allí. Solo con las gaviotas y el salitre. Toqué fondo. Me arrodillé en la madera astillada. Sollozos rasgando la garganta. El mundo reduciéndose a un vórtice de pérdida. ¿Valía la libertad este vacío? El teléfono vibró, Miguel. Dime dónde estás. No respondí, no podía. El mar me llamaba. Tentador. Un final fácil para un dolor que me ahogaba. Horas después o minutos. El tiempo se diluyó. Lo encontré esperándome en mi apartamento. La llave que le había dado ahora un salvavidas. Me abrazó sin preguntas. Su cuerpo cálido contra mi frío. No estás solo. Murmuró. Pero yo lo empujé. Ira brotando como pus. ¿Y si lo estoy? ¿Y si todo esto es un error? Él no se defendió, solo dijo, elige. Christian. Pero elige por ti. Me derrumbé en sus brazos. El llanto un río que nos mojó a ambos. Esa noche. No hubo amor físico, solo silencio compartido. Su mano en mi espalda. Un ancla en la deriva. El telit duró días, no comía.
No dormía. Vagaba por Málaga como un sonámbulo. El centro histórico, con sus calles laberínticas y patios floridos, se volvió laberinto de mi mente, cada esquina un recuerdo de infancia con mi padre. Cada plaza un eco de risas familiares. Miguel me cuidaba a distancia, dejando comida en la puerta. Mensajes como un respira. Pero el abismo era mío solo. En una sesión con la terapeuta, vi a Zoom desde un café en la Plaza Mayor. Confesé, me siento muerto. Ella asintió, es el fondo. Desde aquí. Solo subes. Y subí. Lento. Un trabajo temporal en una librería del Soho me dio rutina, apilar tomos de poesía queer. Charlar con clientes que compartían mi piel invisible. Allí. Leí El público de Lorca. Las palabras quemando, si te callas. Mueres. Miguel y yo reconstruimos, cenas tranquilas. Paseos por el monte de San Antón. Donde el viento susurra verdades. Perdóname por dudar. Le dije una noche. Besándolo bajo un olivo centenario. Él sonrió. Esa sonrisa que me salvó, duda todo. ¿Menos esto? Pero el turning point reverberaba, mi familia no desapareció. Rosa envió rosas por mi cumpleaños. Sin nota. Carmen me escribió, papá está enfermo. Ven. El lazo. Aunque cortado. ¿Tirada? Elegí no ir. Pero el guilt era un compañero constante. Un susurro de egoísta. Miguel lo vio, sanar no es olvidar, es soltar. Juntos. Asistimos a una terapia de pareja, sí. La iniciamos. Donde un consejero andaluz con acento ceceante nos guió por laberintos emocionales. El amor queer en España es revolución. Dijo. Tú lo vives. Poco a poco. El teliz cedió a una calma frágil. Volví al mar. No para ahogarme. Sino para nadar, brazadas fuertes contra las corrientes. Salen los labios como promesa. Málaga me abrazó de nuevo, un turista en la librería que me invitó a café. Amigos del Pride que organizaron una barbacoa en la playa. Y Miguel. Nuestro amor maduró. De pasión salvaje a compañerismo profundo. Elegiste bien esa conversación. Me dijo una mañana. Mientras preparábamos café en su cocina. El sol filtrándose por las cortinas. Sonreí, y tú me enseñaste a cuidarme. Pero las sombras persistían. Una llamada de Carmen, papá tuvo un infarto. Leve. Pero. Quiere verte. El abismo se abrió de nuevo. Tentador. Volver. O seguir. El turning point no era un fin. Sino un comienzo, el de elegir. Una y otra vez. La noticia del infarto de mi padre cayó como un rayo en cielo claro. Iluminando grietas que creía selladas. Estaba en la librería. Apilando ediciones de Bodas de Sangre irónico. No. Cuando Carmen llamó. Su voz un torrente de pánico y reproche, está en el Hospital Cruz Roja. Estabilizado. Pero débil. Preguntó por ti. Colgué. El libro cayendo de mis manos. Páginas revoloteando como mariposas asustadas. Málaga. Con su bullicio eterno, claxones en la Gran Vía. Vendedores ambulantes gritando, pescadito frito. Se volvió irrelevante, solo existía el pulso acelerado en mi pecho. Un tambor de guerra.
Miguel estaba en una sesión, le envié un mensaje, mi padre. Infarto. No sé qué hacer. Su respuesta fue inmediata, te recojo. Decide en el camino. Aparcó frente a la librería en su Seat destartalado. El motor rugiendo como un león cansado. Subí. El cuero caliente del asiento quemándome las piernas. Quiero verlo. Dije al fin. La voz ronca. Pero no por él. Por mí. Él asintió. Tomando mi mano, entonces. Ve. Y recuerda, eres tú quien elige las palabras ahora. El Hospital Cruz Roja era un hormiguero de urgencia, pasillos blancos esterilizados. Olor a desinfectante y ansiedad. Enfermeras andaluzas con acentos cantantes dando órdenes. Carmen me esperaba en la sala de espera. Ojeras profundas. El pelo recogido en un moño deshecho. Gracias por venir. Murmuró. Abrazándome torpemente. Rosa estaba dentro. Rezando el rosario junto a la cama. Mi padre. Conectado a monitores que pitaban como grillos electrónicos. Parecía menor, piel cenicienta. Bigote gris colgando flácido. Ojos hundidos pero alerta. Hijo. Croó al verme. Extendiendo una mano temblorosa. Me acerqué. El pitido acelerándose en sincronía con mi pulso. Papá. No era perdón. No aún, era puente frágil. Hablamos poco, del clima. Del pescado que no podía comer. De Málaga que sigue igual de loca. Pero en sus ojos. Vi el abismo, miedo a la muerte. A dejar un legado roto. No quería herirte. Murmuró al fin. Cuando Rosa salió por café. ¿Solo? Protegerte. Intenté responder. Pero las palabras se atascaron, protección que ahoga no es amor. Yo también te protejo. Papá. Dejándote ver quién soy. Él cerró los ojos. Una lágrima escapando. No dijo más, el silencio fue nuestro pacto temporal. Salí exhausto. Miguel esperándome en el coche con 2 cafés para llevar. Bien hecho. Dijo. Besándome la sien. Pero el clímax se gestaba. No en el hospital. Sino en las repercusiones. Carmen me confrontó en el pasillo, si lo amas. ¿Qué? Ayúdanos. Su tono era acusación. No súplica. Lo amo. Pero no a costa de mí. Ella lloró. Llamándome egoísta. Y por primera vez. No me disculpé. En el coche. Rumbo a casa. El peso se aligeró, había dicho mi verdad. Sin gritar. Sin romper platos. Miguel lo celebró con una cena improvisada, ensaladilla rusa de la tienda. Vino de la ribera del Duero. Y sexo lento en el balcón. Con el mar como testigo. Pero el clímax verdadero estalló una semana después. En una cena familiar forzada para celebrar su alta. En la casa de Pedregalejo. Mi padre. Aún débil. Presidía la mesa con una sonrisa forzada. Rosa sirviendo gazpacho frío como venganza sutil. Las hermanas charlaban de nimiedades. Pero el aire crepitaba. Invité a Miguel. Un gambito audaz, es importante para mí. Mi padre palideció al verlo entrar. Alto y sereno.
Con una botella de aceite de oliva de Ronda como ofrenda. Encantado, dijo Miguel, extendiendo la mano. Mi padre la tomó. Breve. Pero el gesto fue terremoto. La cena fue un campo minado, conversaciones superficiales sobre el hospital. El calor. La crisis. Entonces, mi padre lo soltó. Voz temblorosa pero firme, Christian me dijo. Lo tuyo. El tenedor de Rosa tintineó. Carmen carraspeó. Miguel miró a mi padre. No con desafío, sino con empatía cruda. Lo nuestro. Querrá decir. El silencio se espesó. Solo roto por el mar lejano. Yo intervine. El corazón en la garganta, es mi compañero. Mi amor. ¿Y si no lo aceptan? Me voy. Para siempre. Ahí. El clímax, no gritos. No portazos. Sino una quietud cargada. Como antes de una tormenta en el estrecho. Mi padre miró su plato. Lágrimas surcando arrugas. Dios me perdone. Pero. Si te hace feliz. No era aceptación plena. Sino rendición. Un padre roto reconociendo que su armadura había fallado. Rosa murmuró Ave María. Carmen apretó mi mano bajo la mesa. Miguel. Mi roca. Solo sonrió, gracias por intentarlo. Salimos esa noche abrazados. El aire salino limpiando el sudor del miedo. En el coche. Lloré de alivio, lo dije. Lo hicimos. El clímax no fue eneao. Pero liberador, una grieta en el muro familiar. Luz filtrándose. Días después. Mi padre llamó, ven a pescar. Hijo. Solo nosotros. Fuimos al muelle al alba. Cañas en mano. El sol naciente tiñendo el agua de oro. No hablamos de Miguel, hablamos de mi madre. De sus sueños truncados. De cómo el mar perdona errores. ¿Eres mi hijo? Dijo al fin. Palmeando mi espalda. ¿Gay o no? Era progreso. No perfección. Con Miguel. El clímax profundizó nuestro lazo, mudanza planeada a un piso compartido en el Limonar. Vistas al parque donde todo empezó. Hicimos el amor con gratitud. Cuerpos entrelazados como raíces de olivo. Susurros de futuro. Elegiste la conversación correcta. Murmuró él. Trazando mi espina dorsal. Sonreí, y tú me enseñaste a escucharla. Pero el clímax trae ecos, amigos del bar que se distanciaron. Chismes que aún flotan en el palo. Lo manejamos. Con terapia y risas compartidas en tabernas del Soho. Málaga. Testigo impasible. Nos bendijo con su caos, una tormenta que inundó las calles. Un pride donde bailamos bajo arcoíris empapados. El dolor no vanis, se transformó en cicatriz. Testimonio de supervivencia. Los meses post-clímax fueron un tapiz de curación entretejida con hilos de precio. Mi padre mejoró físicamente, paseos por la playa. Dieta de verduras que odiaba. Pero emocionalmente. Era un convaleciente, visitas esporádicas a nuestro nuevo piso. Donde Miguel lo recibía con café fuerte y anécdotas neutrales de fútbol. Es buen chico. Admitió una vez. Mirando fotos nuestras en la repisa. No era abrazo total. Pero era puente, el precio era paciencia.
Reuniones tensas donde Rosa rezaba en silencio y Carmen mediaba con bromas forzadas. «Familia es esto», me dijo ella una tarde, mientras pelábamos gambas en la cocina. No perfecto, pero nuestro. Miguel pagó su cuota también, sombras de duda. Noches donde se despertaba sudando por sueños de rechazo pasado. A veces temo que te arrepientas, confesó una madrugada. La luna colándose por la ventana como un intruso plateado. Lo abracé. Piel contra piel, eres mi elección. Cada día. Nuestras vidas se entrelazaron más, trabajos estables, yo en la librería. Él expandiendo su negocio a un local en el centro con clases de yoga queer. Rutinas de mercado en Atarazanas, donde regateábamos por tomates maduros y nos besábamos sin miedo en el pasillo de las especias. La curación no era lineal, había retrocesos. Una discusión con mi padre por un comentario homofóbico casual, esos desfiles del Prix de Son Circo, me llevó a una semana de silencio. Miguel mediando con llamadas suaves. Dale tiempo, insistía. Y lo di. Porque el amor filial es terco como el vino de Málaga. El precio para ellos fue hurgar en sus prejuicios. Mi padre empezó a leer un libro que le presté. Historia gay de España. Páginas marcadas con post-its. Rosa colgó una bandera arcoíris discreta en su balcón. Por ti. Hijo. En el trabajo. El mundo se expandió, clientes que compartían historias. Un taller de escritura donde conté fragmentos de mi viaje. Voces temblorosas reconociéndose en mis palabras. Málaga. Esa amante caprichosa. Nos recompensó, un verano de conciertos en el Alcazaba, donde bailamos al ritmo de Camarón. Cuerpos libres bajo estrellas indiferentes. Nuestro amor maduró en intimidad cotidiana, mañanas de café en la terraza. Tardes de siesta con piernas enredadas. Noches de debates sobre política, el avance lesbi en Andalucía. Retrocesos en el voto rural. Pero el verdadero Deam llegó en una noche de otoño, cuando el levante soplaba hojas secas por las calles. Mi padre, más fuerte, nos invitó a cenar, atún en adobo. Vino de su bodega improvisada. La mesa era incómoda al principio, Miguel hablando de masajes. Yo de libros. Pero fluyó, risas por anécdotas del muelle. Rosa contando chismes del barrio. Al final, mi padre levantó su copa, por la familia. Sea como sea. No era declaración grandiosa, sino lo suficiente, un hombre roto aprendiendo a soltar. Salimos a la playa después. Miguel y yo. Zapatos en mano. Arena fría bajo los pies. El mar susurraba secretos eternos. Gaviotas posadas como jueces silenciosos. Lo logramos, dije, besándolo salado. Él sonrió, tú lo lograste. Esa conversación en mi sala fue el principio. Miré las luces de Málaga titilando. La catedral un sombra benevolente. Y sentí paz, no victoria épica, sino vida auténtica, con sus grietas y brillos. Ahora, camino por la Alameda con él. Manos entrelazadas cuando nadie mira del todo. Y me pregunto, ¿el amor es jaula o llave? Ambas. Quizás. Pero yo elegí la llave. Y abrió puertas que no sabía que existían. En esta ciudad de pasiones crudas y silencios profundos. Soy Cristian, hijo. Amante. Superviviente. Y eso basta. ¿Y tú? ¿Qué conversación cambiaría tu mar?